Młody niedźwiedź jest już z nami. Ofiarna walka, pojechanie po niego. Trzeba było dużo tutaj od nas zaangażowania. Nazwaliśmy go Ada i będziemy go ratować. Niestety nie mam miłych wieści, bo te objawy nerwowe, które już widzieliśmy na tych filmikach, które dostaliśmy wcześniej z nadleśnictwa, wskazują, że to jest jakaś poważna infekcja układu nerwowego. Być może to jest wirus, być może to jest choroba genetyczna, często spotykana u niedźwiedzi, a być może uraz. Tego jeszcze nie wiemy. Na razie nasze zadanie to jest ogrzać, podać kroplówkę, pobrać wszystkie możliwe badania dzisiaj, teraz, w tej chwili, a Ada jest znieczulony. Jest w tej chwili w płytkiej narkozie. Jak wszystko pobierzemy, trafi do domku, który jest ogrzewany, gdzie jest wszystko, co trzeba. I jutro będziemy go dalej badać. I trzymajcie kciuki, bo nie jest dobrze.